Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We say good morning here, but I'm going to tell a little secret. Nous disons bonjour, mais je te dévoile un petit secret. It's not morning where we are recording. Chez nous, ce n'est pas le matin pendant que nous enregistrons. It's the end of the day. C'est déjà le soir. But since we post this every morning, I keep saying good morning. Mais comme nous les publions chaque matin, je continue de dire bonjour. Sometimes it's morning, sometimes it's afternoon, sometimes it's evening when we record it. Nous faisons ces enregistrements parfois le matin, parfois l'après-midi et parfois le soir. But we can imagine you and associate with you and connect with you because you are listening to it in the morning, most people. Mais nous sommes à vos côtés alors que nous nous représentons comment vous les écoutez, car la plupart d'entre vous les écoutez le matin. So a happy good morning to you. Alors, bonne journée. Verse 20. Verset 20. Anyone can say, I love God, Chacun peut dire « j'aime Dieu » yet have hatred toward another believer. et cependant haïr un autre croyant. This makes him a phony. Cela le rend hypocrite. The Passion is too polite here. Ici, la traduction de la Passion est trop polie. Because the original says that whoever says, I love God and hates his brother, he's a liar. Car en original, il est dit que chacun qui dit « j'aime Dieu » et haït son frère est un menteur. A phony is kind of, just a guy that's a little bit fake. Un hypocrite est quelqu'un qui est un peu faux. But God actually calls the one who says that he loves God but doesn't love his brother a liar. Mais Dieu nomme menteurs ceux qui disent aimer Dieu, mais qui en vérité n'aiment pas leur frère. And if you look at it on the original Greek, there is no doubt about it. Si tu regardes en original grec, il n'y a pas de doute. It's a very clear statement of fact. C'est une déclaration incontestable. So here's what the Bible is teaching us here very clearly. La Bible nous enseigne très clairement That for you to use your words and verbally express that you love God, si tu dis ouvertement que tu aimes Dieu, but you do not love your brother, but you have hatred in your heart towards him, mais que en ton cœur tu haïsses ton frère que tu n'aimes pas, you are fake, you are a phony, you're actually lying. tu n'es pas sincère, tu es un hypocrite, tu mens effectivement. I know this is hard for a lot of Christians to accept Je sais que cela est difficile d'accepter pour beaucoup de chrétiens, because a lot of Christians think they really do love God while they carry unforgiveness or hatred against their Christian brother. car ils pensent véritablement aimer Dieu, quand bien même ils ne peuvent pas pardonner à leurs frères et ont de la haine dans leur cœur. My dear friend, Mon cher ami, what do you think who I believe, you or God? à ton avis, qui est-ce que je crois, toi ou Dieu? If what you says and what God says contradict it, I will for surely believe God. Si ce que tu dis et ce que Dieu dit se contredit, alors je croirai définitivement Dieu. So if you tell me, you know what, I can't forgive this person, what they've done is too horrible, they've done it too many times, I can't stand them. Si tu me dis, sais-tu quoi, je ne peux pas pardonner à cette personne, ce qu'elle a fait est vraiment horrible, elle l'a déjà fait bien trop souvent. But I really do love God. Well, I believe you're a liar. Je ne la supporte pas, mais j'aime véritablement Dieu. Because the moment I believe what you say is the truth, I'm making God a liar. I prefer not to make God a liar. Bon, je crois alors que tu mens, car du moment où je crois que tu dis la vérité, je fais de Dieu un menteur, et je préfère ne pas faire de Dieu un menteur. If we would, with all of our hearts, believe this statement here in the Bible, Si nous voulions croire cette déclaration biblique de tout notre cœur, we would either do everything we can to love everybody, nous ferions tout notre possible afin d'aimer tout un chacun, or else we'd be very careful with the words, God, I love you. ou alors nous serions très prudents en disant « Dieu, je t'aime ». Think. Réfléchis à cela. To say that you love God but hate your brother, you are phony, you are a liar. Si tu dis aimer Dieu mais que tu hais ton frère, tu es un hypocrite, tu es un menteur. And what does it mean to love your brother?
Que signifie aimer ton frère? Well, it means to be willing to die for him. Alors cela signifie être prêt à mourir pour lui. It means to be willing to lay down your life for your brothers. Cela veut dire être prêt d'abandonner ta vie pour ton frère. But John gives us an explanation why God thinks that we are lying when we say we love him but don't love our brothers. Jean nous explique pourquoi Dieu pense que nous mentons si nous disons que nous l'aimons, mais que nous n'aimons pas nos frères et sœurs dans la foi. Look how the Passion expresses this here. Regarde ce que la traduction de la Passion exprime ici. Because if you don't love a brother or sister whom you can see, how can you truly love God whom you can't see? Si tu n'aimes pas tes frères et sœurs dans la foi que tu vois, comment alors peux-tu aimer Dieu que tu ne vois pas? I think we would say it like this. Je pense que nous le dirions ainsi. It's easier to love the one I don't see than the one I see. Il est plus facile d'aimer quelqu'un que je ne vois pas que d'aimer quelqu'un que je vois. There are people, I can love them as long as I don't see them. Il y a des personnes que je peux aimer tant que je ne les vois pas. But if they come to my house and spend a week there, that's a different story. Mais c'est quelque chose de tout autre s'ils viennent chez moi à la maison afin d'y passer toute une semaine. But God is making it very clear that you have never even seen God and yet you have experienced His love. Dieu le dit très clairement. Quand bien même tu ne l'as jamais vu, tu as tout de même déjà connu son amour. Therefore, if you say back to God that you love Him because He loved you so much first, Alors si tu dis à Dieu que tu l'aimes car il t'a aimé le premier, but then your Christian brother who also has been loved by God and been redeemed and purchased by God, you don't love, mais que tu n'aimes pas ton frère chrétien qui lui aussi est aimé, sauvé et racheté par Dieu, you are living in a contradiction. tu vis alors en contradiction. Then John finishes his chapter like this. Ensuite, Jean termine ce chapitre de la façon suivante. For he has given us this command, whoever loves God must also demonstrate love to others. Car il nous a donné ce commandement. Celui qui aime Dieu doit aussi aimer les autres personnes. I'm almost wondering if we should spend another day just on that statement. Je me demande presque si nous ne devrions pas faire encore un jour supplémentaire avec cette seule déclaration. But maybe we shouldn't. Maybe we should go on to chapter 5 tomorrow. Mais éventuellement, ne devrions-nous pas le faire et nous devrions poursuivre demain avec le chapitre 5. So let me say this. C'est pourquoi je dis ce qui suit. The test, the proof, if you truly love God, is how you love your brother. Le critère déterminant ou la preuve que tu aimes véritablement Dieu est à quel point tu aimes ton frère. Look what he says. Regarde ce qu'il dit. He has given us the command. Et il nous a donné ce commandement. Who loves God must demonstrate that love to other people. Celui qui aime Dieu doit aussi aimer les autres personnes. In other words, En d'autres mots, I am going to measure how deeply you love God by how deeply you love other people. je peux voir à quel point tu aimes Dieu en regardant à quel point tu aimes les autres personnes. Didn't Jesus himself say Jésus lui-même n'a-t-il pas dit to love God from all your heart and to love your neighbor as yourself? These two commandments are equal. Tu dois aimer Dieu de tout ton cœur et ton prochain comme toi-même. Ces deux commandements vont de pair. They are equal. You know why? Ils ont la même valeur. Sais-tu pourquoi? Because if I would say to Daniel, I love you, I love you, I love you, but I can't stand Anna-Lydia, Daniel would not believe me that I love him. Car si je disais à Daniel, je t'aime, je t'aime, je t'aime, mais que je ne puisse pas supporter Anna-Lydia, la femme de Daniel, il ne me croirait pas que je l'aime. He would say, look, if you love me, you will also love the people that are important to me. Il dirait, si tu m'aimes, tu aimerais aussi ceux qui me sont importants. And this is what God is telling us here. Et c'est exactement ce que Dieu dit ici. So, do you want me to figure out if you really love God? I have to figure out if you really love people. Veux-tu que je découvre si tu aimes véritablement Dieu? Alors je devrais tout d'abord découvrir si tu aimes aussi véritablement les personnes. Or let me put it to me personally. Ou bien prenons-le pour moi personnellement. You can see whether I really love God by whether I really love people. Tu peux reconnaître si j'aime véritablement Dieu en voyant si j'aime véritablement les personnes. See, if I walk around through life not loving people, please don't believe me when I say I love God, because the Bible says I don't. Si je menais une vie en n'aimant pas les personnes, alors s'il te plaît, ne crois pas ce que je dis.
si je dis j'aime Dieu, car la Bible dit que je ne le fais pas. I hope you never have to say, why? Reinhard is a liar. He said he loves God, but he doesn't because he doesn't love people. J'espère que tu ne doives jamais dire Reinhard est un menteur. Il dit aimer Dieu, mais ce n'est pas vrai, car il n'aime pas les personnes. I will see you tomorrow. À demain.